e governo atual da evocar diversas sostenibilidade, evoluir energia alternativa e assim por diante, é um ponto sustentável para a plantação. A meta sustentável é tu cosco te ajuda o planeta aqui e a gente não cota bem para baixo. Asta se é nota bem diretamente de nosso partido. Mi dul tá para o povo gana, não para red gana ou um outro partido gana. É sei nota mi dul. Mi dul tá para o povo sali gana. Mas tá para piano de desenho hobby não o acaba de estudar na Holanda ou de região também. Vim perto de trás na rua. Tipo planta e tipo milho tá para futuro para crescer hobby na Holanda. Well, ding eco development tem hobby diferente persona lang studia ko bo mister. Solamente si bo bay na eco construction e eco agriculture, by voorbeeld, bo mister di hende kuku e know-how di kompa hasi saki. Dus a work ki hobby studente nang ta keda Hulanda kuting for example ding eco engineering, structural engineering, bio engineering. Tu resagnan ta kedando Holanda pa so no ting oportunidad pa kinang panang nang no pohaya trabaho. Pero kunos programa kuta nang lohaya oportunidad aki pa via ku nos lo mester dinang pa yuda na nos develop for example ahora ki esos green energy pa so nota solamente solar ku wind power ta nos unico opsyon. Nos ting opsyon di geothermal power, nos ting opsyon di hydroelectro power, nos ting opsyon di biofuels. Kuturtong posibilidad kinang, pero mesedi e hindi ko putraha kunang.